Чӑваш Енре «Тавтапуҫ сире, хаклӑ тухтӑрсем» акци малалла пырать. Ун пирки хыпарлакан пичет тата цифра баннерӗсем республикӑри мӗнпур хулара, районта пур. Пархатарлӑ та сӑваплӑ ҫак ӗҫре тӑрӑшакансем кунне-ҫӗрне пӗлмесӗр ҫынсене вилӗм ытамӗнчен ҫӑлассишӗн кӗрешеҫҫӗ. «Тавтапуҫ сире, хаклӑ тухтӑрсем» акцие хутшӑнса вӗсене кашни ҫын тав сӑмахӗ калама пултарать. Республикӑра пурӑнакансем хитре открытка, тутлӑ ҫимӗҫ хатӗрлесе «Тавтапуҫ сире, хаклӑ тухтӑрсем» пуҫарӑва интернет анлӑшӗнче те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ырӑ юхӑма пуҫаракансенчен пӗри Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева тухтӑрсене пулӑшас тесен пиртен кашни хӑйӗн сывлӑхӗшӗн яваплӑ пулмаллине аса илтерчӗ.